Zoom Actu, toujours avec le challenge Trilogie Family qui se déroulera ce week-end. Hiti FM a eu le plaisir d'interviewer Sonia Somers du service politique et insertion économique de Punaauia en reo Tahiti. Teie hopeʻa hepetoma, teie Faraire, tē vai ra hōʻē ʻōpuaraʻa ʻo tei faʻataʻahia nō te mau ʻutuāfare fētiʻi. Haʻamata teie ʻōpuaraʻa teie mahana pae, teie mahana pae pō, haere i te hora 6, haere noa atu i te hora 10 te pō, tē vai ra tā tātou, parauhia paʻi terā mea projection, e tē vai ra atoʻa te hōʻē mau mea haʻutiraʻa nā te mau uʻi ʻāpī nō te mau aroa. E tē vai ra ānei te nāhea parau nā, ʻōna paʻi tei rē mai te Anani Voice 2018, tae noa atu te Anani Voice 2019, terā te hōʻē taime o te haʻatianianiraʻa ia rātou i roto i te mau aroa o Punaauia nei. Te mahana māʻa e te tāpati, tē vai ra te mau haʻutiraʻa ʻo tei faʻataʻahia nā te mau ʻutuāfare fētiʻi. 11 haʻutiraʻa. Tē vai ra ānei te pataraʻa pōro, tē vai ra te haʻutiraʻa pōpō, tē vai ra te hororaʻa ʻutuāfare, ʻua faʻataʻahia mai terā mau haʻutiraʻa nā ʻutuāfare fētiʻi. Te parauhia ia te metua e tāna mau tamariʻi. E tae noa atu i te mau fētiʻi atoʻa, e roto teie ʻutuāfare fētiʻi. Terā te taʻa-ʻē-raʻa, teie ʻōpuaraʻa, mea haere mai ia ʻutuāfare. Terā te hōʻē taʻa-ʻē-raʻa, e tē vai ra atoʻa te hōroʻaraʻa ō, tē vai ra te mea hōroʻaraʻa rē i te hopeʻa o te mahana. Teie mahana māʻa. Hopeʻa o te mahana roto i te hora 3 ānei, hora 4 ānei, e faʻataʻahia hōʻē taime nō te ʻōpereraʻa rē o te mau ʻutuāfare fētiʻi e rē mai roto i te roto terā e 11 haʻutiraʻa ʻo tei faʻataʻahia nā rātou. Haere mai atoʻa atu te mahana tāpati, terā noa te faʻanahoraʻa, ʻōpereraʻa rē atoʻa te hopeʻaraʻa o te mahana. Terā ia te tahi ʻōpuaraʻa ʻo tei faʻataʻahia mai nō te mau ʻutuāfare fētiʻi. Te mau aroa ʻo tei faʻataʻahia nō teie ʻōpuaraʻa, ʻo ʻOtumaoro, ʻo Taʻapuna e ʻo Punanui, Punaiti. Teie nei rā, ʻua matara teie mau haʻutiraʻa nā te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira nō Punaauia. Taʻa ʻē noa atu te mea ʻōpereraʻa rē, nā te mau aroa noa hoʻi ʻo ʻOtumaoro, Punaiti, Punanui e ʻo Taʻapuna. Terā te taʻa-ʻē-raʻa. ʻUa faʻanaho atoʻa ʻoutou te hōʻē pereʻoʻo nō te haere atu e tiʻi i te mau taʻata i roto i te mau aroa? E, ʻua faʻataʻahia mai nā te fare ʻoire te hōʻē fauraʻo nō te aroa ʻOtumaoro, nō te aroa o Taʻapuna e ʻo Punanui, Punaiti. E teie mahana pae, te fauraʻo, hora 5 te ʻāfa e haere mai te parau fauraʻo roto i te mau aroa nō ʻOtumaoro. Tae noa atu ʻo Nina Peata, e ʻo Bel Air, ʻo Ire Atunaiti, tē vai ra te mau fauraʻo tei faʻataʻahia nā te fare ʻoire. Tae noa atu nō te mahana māʻa e te tāpati. Mahana māʻa e te tāpati, te fauraʻo hora 8 poʻipoʻi. E faʻahoʻihia rātou tō rātou mau ʻutuāfare i te hora 4 o te avatea. E tē vai ra atoʻa te mau mea ʻamuʻamuraʻa ʻo tei faʻataʻahia, mea ʻōfau te mau ʻamuʻamuraʻa, terā rā, te rahiraʻa o te mau haʻutiraʻa, mea tāmoni ʻore. Te buvette, mea ʻōfau, terā mahana, toeraʻa rā, mea tāmoni ʻore. E tē tītau nei mātou te huiraʻatira o ʻOtumaoro, Taʻapuna e ʻo Punanui, Punaiti, ʻia haere mai teie ʻōpuaraʻa ʻo tei faʻataʻahia nā ʻoutou. ʻIa nehenehe ia ʻoutou ʻia haʻuti ia tā ʻoutou mau tamariʻi. E ʻia nati ʻāʻoa te natiraʻa roto i te hōʻē ʻutuāfare. Terā te fā, tō tātou huru pauroa te mahana, haere te metua ʻohipa, hoʻi mai te metua, ʻaita tā tātou taime nō te haʻuti ia tā tātou mau tamariʻi. Terā ia te hōʻē ʻōpuaraʻa tei faʻataʻahia, e riro ia tātou, e haʻapiʻi tā tātou tamariʻi, tā mau haʻutiraʻa tā tātou i terā ra tau. Mai te mea fānuʻu ānei, mai te ʻauʻa pūtē ānei, te vāhiraʻa ʻōpaʻa, pauroa tē vai ra terā mau mea, terā mau stand i faʻanahohia. Tē vai ra tō te haʻapiʻipiʻiraʻa, raraʻa pānie ia te pae ʻore, raraʻa te pānie ia te nīʻau. Tē vai ra tō terā vāhi o tā mātou i faʻataʻa, ʻia vāhi haʻutiraʻa noa, mea tē vai ra tō haʻapiʻipiʻiraʻa. ʻIa tā tātou mau peu ʻia mōrohi. Terā te tahi faʻanahoraʻa tei faʻanaho-atoʻa-hia mai nā terā mau ʻutuāfare fētiʻi. E tē vai ra atoʻa te tahi mau stand, tē parauhia nō te haere ʻoe haʻamāramarama iā ʻoe, e haere mai atoʻa te pū ʻohipa i terā mahana māʻa, e haere mai atoʻa te mea info conseil, nō te tāraniraʻa nāhea ʻoe, roto i tō ʻoe ʻutuāfare, ʻia nehenehe tā ʻoe tārani tā ʻoe uira. E haere mai atoʻa mai rātou i teie hopeʻa hepetoma. Teie te poroʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi.